Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Saudara seiman dan seakidah, para pemirsa dan pendengar Roja dimanapun Anda berada, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala melindungi kita semua. Alhamdulillah, di kesempatan ini kami akan hadirkan ke ruang dengar Anda dan ke layar kaca Anda kajian ilmiah dalam format rekaman yang mudah-mudahan ini memberikan ilmu yang bermanfaat untuk kita semua yang nantinya berguna di dunia dan di akhirat. Kami mengucapkan selamat menyimak, semoga bermanfaat. Roja TV, saluran tilawah Al-Quran dan kajian Islam. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن من مقاصد الحج العظيمة الفوز برضا الله سبحانه، والنجاة من ناره، والفوز بغفرانه ورحمته سبحانه. وقد دل على هذا المقصد العظيم أدلة كثيرة، منها قوله عليه الصلاة والسلام: من حج لله فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه، متفق عليه. وقوله عليه الصلاة والسلام: الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة، متفق عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian kita berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antara salah satu tujuan daripada melaksanakan ibadah haji yang mulia adalah mendapatkan keuntungan dengan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala dan keselamatan dari neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu merupakan di antara tujuan daripada ibadah haji yang sangat mulia. Sebagaimana tujuan ini memiliki dalil-dalil yang sangat banyak sekali. Salah satunya adalah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man hajja lillah falam yarfuth walam yafsuq raja'a ka yaumi waladathu ummuh." Barang siapa yang melaksanakan ibadah haji karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian mereka tidak melakukan rafath, melakukan hal-hal yang bisa menghilangkan pahala, walam yafsuk, dan mereka tidak melakukan kefasikan, maka mereka pulang seperti baru saja dilahirkan oleh ibunya. Hadis ini adalah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Demikian juga hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang lainnya, "Al-hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illa al-jannah." Sesungguhnya haji yang mabrur tidak ada balasan yang pantas baginya kecuali surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. وقوله عليه الصلاة والسلام في حديثه لعمرو بن العاص: أما علمت أن الإسلام يهدم ما كان قبله، وأن الهجرة تهدم ما كان قبلها، وأن الحج يهدم ما كان قبله، رواه مسلم. وقوله عليه الصلاة والسلام: تابعوا بين الحج والعمرة فإنهما ينفيان الفقر والذنوب كما ينفي الكير خبث الحديد والذهب والفضة، وليس للحجة المبرورة ثواب إلا الجنة، رواه الترمذي. Dan juga sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis Amr bin As radhiyallahu taala anhu, Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepadanya, "Ama alimta anna al-Islam yahdimu ma kana qablah?" Tidakkah engkau tahu, wahai Amr, bahwa sesungguhnya Islam akan menghilangkan kesalahan-kesalahan sebelumnya? Wa annal hijrata tahdimu ma kana qablaha. Begitu juga dengan hijrah akan menggugurkan kesalahan-kesalahan sebelumnya. Wa annal hajja yahdimu ma kana qablah. Begitu juga dengan ibadah haji akan menggugurkan kesalahan-kesalahan sebelumnya. Hadis diriwayatkan oleh Imam Muslim. Demikian juga hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Tabi'u bainal haji wal umrah." Hendaklah kalian ikutkan setelah haji dengan melaksanakan ibadah umrah.
فإنهما ينفيان الفقر والذنوب. Karena keduanya akan menghilangkan kefakiran dan dosa. Kama yanfil kiru khabathal hadid wal zahabi wal fiddah. Sebagaimana besi, emas, perak kalau seandainya dibakar maka akan menghilangkan karat-karatnya. Walaysa lil hajjati al mabrurati thawabun illal jannah. Dan tidak ada balasan yang paling bagus untuk haji yang mabrur kecuali surga Allah Subhanahu wa taala. Dan hadis ini diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi. والفوز برضوان الله عز وجل هو أكبر المنن وأجلها. قال الله تعالى: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم. Dan keberuntungan mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala merupakan nikmat yang paling agung dan nikmat yang paling luar biasa. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, "Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd." Sesungguhnya seorang mukmin yang laki-laki dan yang perempuan, sebahagian mereka adalah wali daripada sebahagian yang lainnya. Yang mana mereka saling memerintahkan kepada yang ma'ruf, melarang kepada yang mungkar, mendirikan salat, membayar zakat, taat kepada Allah dan Rasul-Nya. Mereka itu adalah orang-orang yang akan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dan sesungguhnya Allah Maha Perkasa lagi Maha Bijaksana. Dan Allah Subhanahu wa taala menjanjikan kepada orang-orang mukmin yang laki-laki ataupun yang perempuan surga yang mengalir di bawahnya anak-anak sungai. Mereka kekal di dalamnya dan mereka akan mendapatkan tempat tinggal yang bagus di dalam surga Adan. Wa ridwanum minallahi akbar. Kemudian mereka mendapatkan keridhaan dari Allah yang sangat agung. Dzalika huwal fawzul azim. Karena yang demikian merupakan kemenangan yang luar biasa. فذكر جل وعلا أولا أعمالهم من طاعات لله عز وجل ولرسوله صلى الله عليه وسلم وقيام بفرائض الإسلام وواجبات الدين وعمل على تبيان دين الله عز وجل نصحا لعباد الله وأمرا بالمعروف ونهيا عن المنكر ثم أتبع ذلك جل شأنه بذكر ما أعد لهم ذكرا متدرجا فبدأه بذكر أنه سبحانه أعد لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثم أتبع ذلك سبحانه بذكر المساكن العظيمة والغرفات العالية التي أعدها لهم نزلا ومسكنا في تلك الجنات ثم ذكر الكرامة الكبرى والمنة العظمى ألا وهي الفوز بالرضوان قال تعالى ورضوان من الله أكبر ثم ختم السياق بقوله ذلك هو الفوز العظيم. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan di dalam ayat ini yang pertama kali adalah amalan-amalan mereka dalam rangka ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala dan juga ketaatan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian amalan yang mereka lakukan fardu-fardu di dalam Islam, kemudian kewajiban-kewajiban dalam agama. Kemudian juga mereka melakukan sesuatu yang jelas di dalam agama Allah Subhanahu wa taala, memberikan nasihat kepada sesama hamba, memerintahkan kepada yang baik, melarang kepada yang mungkar. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menyebutkan setelahnya bahwa balasan yang disediakan adalah balasan yang bertingkat-tingkat. Allah Subhanahu wa taala memulai balasan yang diberikan kepada mereka surga yang dipersiapkan yang mengalir di bawahnya anak-anak sungai. Kemudian Allah menyebutkan balasan mereka adalah tempat tinggal yang bagus, kamar-kamar yang luar biasa yang Allah Subhanahu wa taala sediakan sebagai tempat tinggal mereka di dalam surga. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menyebutkan karamah, kemuliaan yang sangat besar, nikmat-nikmat yang sangat agung, dan nikmat tersebut tidak lain adalah kemenangan mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Disitulah Allah Subhanahu wa taala menyebutkan waridwanum minallahi akbar, dan keridhaan Allah Subhanahu wa taala yang maha besar. Kemudian Allah Subhanahu wa taala mengakhiri ayat tersebut dengan ucapannya
Dzalika huwal fawzul 'adzim. Yang demikian merupakan keberuntungan yang sangat agung. فقول الله عز وجل ورضوان من الله أكبر، وإن كان لم يذكر المفضل عليه بعد قوله أكبر للعلم به وبيانا لعظم رضوان الله جل وعلا، وأنه أكبر من كل نعيم وأجل من كل عطية، وذلك أن رضوان الله سبحانه صفة من صفاته، وجنته وما فيها من كرامات وعطايا وهبات مخلوق من مخلوقات الله، فرضوان الله أكبر من كل نعيم، أكبر من الجنة وأكبر من كل نعيم في الجنة، إذ هو أعظم كرامة وأجل عطية. Adapun makna firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa ridwanun minallahi akbar." Keridhaan dari Allah Subhanahu wa taala yang sangat besar. Allah Subhanahu wa taala tidak menyebutkan bandingannya di dalam ayat ini setelah menyebutkan yang paling besar, agar kita mengetahui bagaimana keagungan keridhaan Allah Subhanahu wa taala, dan bahwa sesungguhnya keridhaan Allah Subhanahu wa taala merupakan nikmat yang paling agung, pemberian yang paling luar biasa. Karena keridhaan Allah Subhanahu wa taala tersebut adalah salah satu sifat di antara sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan surga dan apa-apa yang Allah Subhanahu wa taala sediakan di dalamnya dalam bentuk kasih sayang, pemberian, hadiah, itu semua merupakan makhluk di antara makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa taala. Dan keridhaan Allah Subhanahu wa taala lebih besar daripada semua nikmat yang ada, lebih besar daripada surga, lebih besar daripada semua kenikmatan yang ada dalam surga, sehingga karunia dan keridhaan Allah Subhanahu wa taala merupakan nikmat yang sangat luar biasa dan pemberian yang sangat indah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada hambanya. يوضح هذا المعنى في الآية، وإن كان واضحا ظاهرا، ما خرجه البخاري ومسلم في صحيحيهما من حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله تبارك وتعالى يقول لأهل الجنة: يا أهل الجنة، فيقولون: لبيك ربنا وسعديك، فيقول: هل رضيتم؟ فيقولون: وما لنا لا نرضى وقد أعطيتنا ما لم تعط أحدا من خلقك. فيقول: أنا أعطيكم أفضل من ذلك. قالوا: يا رب، وأي شيء أفضل من ذلك؟ فيقول: أحل عليكم رضواني فلا أسخط عليكم بعده أبدا. متفق عليه. Makna yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam ayat ini juga disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagaimana sebuah hadis yang dikeluarkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim di dalam kitab sahih mereka berdua. Dari hadis Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu taala anhu bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna Allah tabaraka wa ta'ala yaqulu li ahli jannah, ya ahli jannah," fayaqulun, "Labbaika rabbana wa sa'dait." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala berbicara kepada penduduk surga, "Wahai penduduk surga." Maka semua mereka mengatakan, "Kami menjawab seruanmu ya Allah, dan kami bahagia dengan seruanmu." Maka Allah Subhanahu wa taala kembali berkata, "Hal raditum?" Apakah kalian sudah ridha? Maka penduduk surga mereka bertanya sambil memberikan jawaban, "Wa ma lana la narda wa qad a'taitana ma lam tu'ti ahadan min khalqik." Ya Allah, bagaimana pula kami tidak ridha, sedangkan Engkau telah memberikan kepada kami sesuatu pemberian yang tidak pernah diberikan kepada makhlukmu. Allah Subhanahu wa taala kembali mengatakan, "Ana u'tikum afdalu min dzalik, afdala min dzalik." Aku akan berikan kepada kalian sesuatu yang lebih mulia lagi daripada hal tersebut. Maka penduduk surga mengatakan, "Ya Allah, apalagi yang lebih mulia daripada pemberianmu?" Maka Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Uhillu 'alaikum ridwani fala askhatu 'alaikum ba'dahu abada." Aku halalkan kepada kalian keridhaanku, dan selama-lamanya aku tidak akan pernah lagi murka dan marah kepada kalian. وهذا الرضوان الذي يحله الله سبحانه على أهل جنته فلا يسخط عليهم بعده أبدا هو ثمرة وأثر لرضاهم عنه، فهو جزاء من جنس العمل، فلما رضوا عن الله
رضي الله عنهم. Balasan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada penduduk surga itu merupakan setimpal dengan amalan-amalan yang telah pernah mereka lakukan. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan uhillu alaikum ridwani, aku halalkan untuk kalian keridhaanku, karena mereka dulu ridha kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga itu merupakan balasan daripada apa yang mereka lakukan, al-jaza'u min jinsil amal, karena balasan sesuai dengan amalan yang mereka lakukan. Ketika mereka ridha kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah pun menghalalkan keridhaan kepada mereka tersebut. وروى الحاكم في مستدركه بإسناد صحيح عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا دخل أهل الجنة الجنة يقول الله عز وجل: هل تشتهون شيئا فأزيدكم؟ فيقولون: ربنا وما فوق ما أعطيتنا؟ قال يقول: رضواني أكبر. رواه الحاكم، أي أكبر من الجنة وما فيها. Juga diriwayatkan oleh Imam Al-Hakim di dalam Al-Mustadrak atau Mustadraknya dengan sanad yang sahih dari Jabir bin Abdullah radhiyallahu taala anhuma, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza dakhala ahlul jannatil jannata yaqulu Allahu azza wa jalla." Apabila penduduk surga mereka sudah memasuki surga, Allah Subhanahu wa taala akan berkata, "Hal tashtahuna syai'an fa azidukum?" Apakah kalian menginginkan sesuatu sehingga aku akan memberikan keinginan kalian tersebut dan aku akan menambahnya? Maka penduduk surga mereka semuanya mengatakan, Rabbana wa ma fawqa ma a'taitana. Ya Allah, apalagi yang lebih mulia daripada pemberianmu. Maka Allah Subhanahu wa taala berfirman, Ridwani akbar. Sesungguhnya keridhaanku lebih besar daripada semua nikmat. Maknanya lebih besar daripada surga dan apa-apa yang Allah Subhanahu wa taala sediakan di dalam surga tersebut. وقال الحسن البصري: يصل إلى قلوبهم من رضوان الله من اللذة والسرور ما هو ألذ عندهم وأقر لأعينهم من كل شيء أصابوه من لذة الجنة. Juga sebagaimana yang disebutkan oleh Imam Hasan Al-Basri rahimahullahu taala, ketika Allah Subhanahu wa taala mengilhamkan ke dalam hati mereka sesuatu yang sangat indah, sesuatu yang sangat lezat, sehingga mereka merasakan semua itu melebihi daripada kenikmatan surga dan apa-apa yang Allah Subhanahu wa taala sediakan di dalamnya. Allah Subhanahu wa taala jadikan hati mereka, di dalam hati mereka betul-betul menikmati keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Dan itu di antara makna yang disebutkan oleh Imam Hasan Al-Basri rahimahullahu taala. وقد نظم هذه المعاني الإمام ابن القيم رحمه الله تعالى في أبيات ضمن ميميته. قال رحمه الله: فبينهم في عيشهم وسرورهم وأرزاقهم تجري عليهم وتقسم إذا هم بنور ساطع قد بدا لهم سلام عليكم طبتم ونعمتم يقول سلوني ما اشتهيتم فكل ما تريدون عندي إنني أنا أرحم فقالوا جميعا نحن نسألك الرضا فأنت الذي تولي الجميل وترحم فيعطيهم هذا ويشهد جمعهم عليه تعالى الله فالله أكرم فبالله ما عذر امرئ وهو مؤمن بهذا ولا يسعى له ويقدم ولكنما التوفيق بالله إنه يخص به من شاء فضلا وينعم. Makna yang demikian tentang keridhaan Allah Subhanahu wa taala juga dilukiskan oleh Imam Ibnul Qayyim rahimahullahu taala di dalam kitab Al-Mimiyahnya. Imam Ibnul Qayyim rahimahullahu taala menyebutkan sesungguhnya mereka berada di dalam kehidupan dan kenikmatan, dan Allah Subhanahu wa taala tambahkan dengan surga yang mengalir di bawahnya. Tiba-tiba muncul ada sebuah cahaya yang begitu indah yang menyebutkan keselamatan kepada mereka semua. Kemudian Allah Subhanahu wa taala bertanya kepada mereka apa yang mereka inginkan agar Allah Subhanahu wa taala memberikan tambahan. Mereka pun menjawab bahwa sesungguhnya kenikmatan yang sudah ada
merupakan di antara nikmat yang luar biasa. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kepada mereka keridhaannya. Sebahagian mereka disaksikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena Allah Subhanahu wa Ta'ala zat yang maha memberi, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang memberikan kemuliaan. Dengannya mereka tidak lagi berusaha, karena Allah Subhanahu wa Ta'ala yang memberikan taufik kepada mereka semua. Dan mereka sebahagiannya dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala karena karunia dan kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada mereka semuanya. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: تأملت أنفع الدعاء فإذا هو سؤال العون على مرضاته سبحانه وتعالى، ثم رأيته في الفاتحة في قوله إياك نعبد وإياك نستعين. Syekhul Islam Ibn Taimiyah rahimahullahu ta'ala juga mengatakan, aku memperhatikan sesuatu yang bermanfaat di dalam sebuah doa. Maka yang paling indah adalah dikala minta pertolongan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan aku menyaksikan itu terdapat di dalam surat Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepadamu ya Allah kami beribadah, dan kepadamu jualah kami minta pertolongan. فطلب العون من الله على نيل مرضاته جل شأنه هو أجل مطلب وأكبر مقصد وأنبل هدف وأسمى غاية وأعظم أمر شمر في نيله المشمرون وسعوا في تحصيله. ولذا كان الرضا باب الله الأعظم وجنة الدنيا ومستراح العارفين وحياة المحبين ونعيم العابدين وقرة عيون المشتاقين. Imam Ibn Taimiyah rahimahullahu ta'ala menyebutkan bahwa sesungguhnya di antara bentuk meminta pertolongan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala merupakan salah satu keindahan yang luar biasa yang senantiasa dicari oleh hamba-hambanya, dan itu merupakan keagungan yang indah diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena mencari ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah pintu yang besar bagi mereka yang senantiasa mencari keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mereka yang selalu menginginkan kedekatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mereka yang ingin selalu kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. فينبغي على كل مسلم أن يجعل هذا المقصد نصب عينيه، وأن يكون حاضرا في قلبه، وأن يلتمس في حجه لبيت الله الحرام وفي جميع طاعاته الفوز برضوان الله وغفران الذنوب والعتق من النار، وأن يحرص على حضوره في ذهنه في كل مقام وفي كل موقف وفي كل حال في الحج وغيره، لأن هذه الآية إذا قامت في القلب وكان ما دلت عليه هو مقصد الإنسان وغايته ومطلبه، فإن أحواله كلها تصلح وأموره كلها تطيب. Maka hendaklah seorang muslim untuk menjadikan tujuan ini senantiasa berada di depan matanya dan hadir di dalam hatinya untuk mencari keutamaan haji di rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala, mendapatkan keberuntungan dan keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan agar dirinya dibebaskan dari api neraka. Dan hendaklah seorang muslim mereka senantiasa termotivasi di dalam jiwa dan raganya di setiap tempat mereka berada, di kala haji ataupun di luar haji, untuk senantiasa mencari keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ayat ini merupakan ayat yang senantiasa ada di dalam hati dan jiwa manusia, yang mana tujuannya adalah untuk mencari keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga dengannya maka keadaannya pun menjadi baik dan seluruh urusannya pun diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. والواجب على من اشتاقت نفسه لهذا الرضوان وتاقت لهذه المنزلة العلية ورغبت في هذا الأجر العظيم أن يعد لهذا الأمر عدته وألا يشغله عنه أي شاغل. وربنا جل شأنه أخبرنا في مواضع من القرآن بأن ثمة شواغل كثيرة تشغل العبد عن نيل هذا الرضوان وتعوقه عن تحصيله، فلا يزال يتعثر
إلى أن يفوت على نفسه حظه ونصيبه من هذا الرضوان العظيم. Sesungguhnya bagi mereka yang ingin mencari keridhaan Allah Subhanahu wa taala, menjadikan itu adalah bagian dari kehidupannya, maka hendaklah mereka betul-betul berusaha untuk menjadikan setiap daripada ibadah yang dia lakukan tujuannya mencari ridha Allah Subhanahu wa taala dan tidak menyibukkan dirinya dengan perkara-perkara yang lainnya. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan di dalam ayat yang banyak sekali bahwa hal-hal yang bisa menghalangi seseorang mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala ketika seseorang menyibukkan dirinya dengan perkara-perkara yang lainnya, sehingga mereka terhalangi dan mereka akan memberikan bekas di dalam jiwa dan raganya karena mereka menyibukkan dengan perkara-perkara untuk selain mencari keridhaan Allah Subhanahu wa taala, terutama dikala mereka melakukan ibadah yang mulia ini. ولنتأمل في هذا المعنى قول الله عز وجل: زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. Kalau seandainya kita memperhatikan firman Allah Subhanahu wa taala, di antara hal-hal yang bisa menghalangi seseorang mendapatkan keridhaan atau janji yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, Allah menyebutkan zuyyina linnasi hubbus syahawat, diciptakan bagi manusia, dihiasi bagi mereka kecintaan kepada syahwat, ketertarikan kepada wanita, anak-anak, harta benda dari emas, perak, kuda, dan hewan ternak yang lainnya, perkebunan, dan yang semisalnya. Dzalika mata'ul hayatid dunya. Yang itu semua merupakan kenikmatan dalam kehidupan dunia. Wallahu indahu husnul ma'ab. Dan Allah Subhanahu wa taala memiliki tempat kembali yang sangat indah. Qul a'unabbi'ukum bi khairin min dzalikum. Kemudian katakan wahai Muhammad, aku akan memberitahukan kepada kalian yang lebih baik daripada itu semua. Tentunya bagi mereka yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, yang diberikan surga yang mengalir di bawahnya anak-anak sungai, mereka kekal di dalamnya, istri-istri yang disucikan oleh Allah, kemudian keridhaan dari Allah Subhanahu wa taala. Wallahu basirun bil ibad. Dan Allah Subhanahu wa taala Maha melihat kepada hamba-hambanya. Alladzina yaquluna rabbana, mereka yang senantiasa mengucapkan innana amanna, kami beriman ya Allah, ampunkan dosa kami. Kemudian selamatkan kami dari api neraka. Mereka adalah orang-orang yang sabar, yang bersedekah, yang selalu beribadah, yang selalu berinfak, dan mereka yang selalu minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, terutama di waktu-waktu sahur. فهؤلاء الذين تبوأوا منازل الرضوان وفازوا بهذا الأمر العظيم والمطلب الجليل سبقه رضا منهم عن الله وجد واجتهاد في طاعة الله كما يوضحه هذا السياق وغيره مما جاء في كتاب الله ولم تشغلهم تلك الشواغل عن نيل الرضوان. Mereka-mereka yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam ayat ini yang mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala, maka mereka terlebih dahulu telah meridai Allah Subhanahu wa taala. Mereka ridha kepada Allah. Sehingga dikala mereka ridha kepada Allah, menjadikan Allah sebagai Rabbnya, mereka bersungguh-sungguh, mereka berupaya, sehingga pada akhirnya mereka mendapatkan keridhaan dari Allah Subhanahu wa taala dengan amalan-amalan dan kesungguhan yang telah mereka lakukan. ومثل هذه الآية في التحذير من الشواغل التي تشغل الإنسان وتعوقه عن نيل هذا الرضوان قول الله عز وجل في سورة الحديد: اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا
ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Sebagaimana juga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan peringatan kepada hambanya untuk meninggalkan sesuatu yang bisa menyebabkan mereka kehilangan untuk mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ayat yang serupa Allah Subhanahu wa Ta'ala sebutkan di dalam surat Al-Hadid, "I'lamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahwun wa zinah." Ketahuilah bahwa kehidupan dunia itu hanyalah permainan, pelengahan, perhiasan, wa tafakhurun bainakum, kemudian saling bermegah-megahan di antara kalian, serta berlomba-lomba dalam kebanyakan harta dan keturunan. Dan Allah memberikan perumpamaan seperti hujan yang tanamannya mengagungkan para petani, lalu mengering, dan kamu lihat menguning, kemudian hancur. Wa fil akhirati adabun syadid. Dan dalam kehidupan akhirat ada adab yang sangat pedih. Begitu juga sebagaimana ada ampunan dari Allah dan juga keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan tidaklah kehidupan dunia kecuali kesenangan yang menipu dan memperdaya. فيأتي ذكر الرضوان في مثل هذه المقامات تنبيها للعباد ليتنبه من أراد لنفسه هذا المطلب العظيم والمقصد الجليل ألا تشغله هذه الشواغل وألا تلهيه هذه الملهيات بأن تكون صارفة له عن نيل هذا الرضوان العظيم وتحصيله والفوز به. Di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa Ta'ala menyebutkan tentang keridhaan yang diberikan kepada hambanya. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan peringatan agar mereka tidak terjatuh ke dalam hal-hal yang bisa menghalangi mereka untuk tidak mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena mencari keridhaan Allah merupakan tujuan visi seorang hamba dikala mereka ingin mendapatkan karunia dan kasih sayang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta mewujudkan agar mereka termasuk orang-orang yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. والحج فرصة عظيمة لنيل هذا الرضوان والظفر به، والواجب على العبد أن يكون ساعيا من خلال أعمال الحج وغيره من الطاعات لنيل الرضوان، مسارعا لتحصيله، جادا ومجتهدا في ذلك، ويكون دأبه دائما وأبدا التماس الرضوان. Dan mereka yang melaksanakan ibadah haji memiliki kesempatan untuk mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan hendaklah seorang muslim mereka berusaha untuk melakukan amalan-amalan yang bisa mendatangkan keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mereka berlomba-lomba, berusaha, berijtihad. Semua amalan-amalan yang mereka lakukan bisa mendatangkan keridhaan Allah Azza wa Jalla, sehingga tujuan dia yang paling utama adalah senantiasa mencari bagaimana supaya Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan keridhaan kepadanya. وقد روى الإمام أحمد عن ثوبان رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن العبد ليلتمس مرضاة الله ولا يزال بذلك، فيقول الله عز وجل لجبريل: إن فلانا عبدي يلتمس أن يرضيني، ألا وإن رحمتي عليه. فيقول جبريل: رحمة الله على فلان. ويقولها حملة العرش، ويقولها من حولهم، حتى يقولها أهل السماوات السبع، ثم تهبط، أي رحمة الله سبحانه له إلى الأرض. رواه أحمد. Dan juga di dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad dari salah seorang sahabat yang bernama Thauban radhiyallahu ta'ala anhu, Allah Subhanahu wa Ta'ala menyebutkan ada seorang hamba yang senantiasa mencari keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mereka selalu mencari ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala menyebutkan kepada malaikatnya, wahai malaikatku, mereka senantiasa mencari keridhaanku. Maka malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala menyebutkan bahwa sesungguhnya rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala diberikan kepada mereka.
Kemudian ketika malaikat Jibril menyebutkan yang demikian, maka malaikat yang membawa arasy Allah Subhanahu wa taala juga menyebutkan yang demikian, bahwa Allah Subhanahu wa taala memberikan rahmat dan keridhaan kepadanya. Begitu juga dengan malaikat-malaikat yang ada di sekitarnya. Kemudian mereka-mereka yang ada di langit sana, semuanya menyebutkan apa yang disebutkan oleh malaikat Jibril. Sehingga Allah Subhanahu wa taala turunkan rahmat keridhaan tersebut kepada hamba yang tadi senantiasa mencari keridhaan Allah Subhanahu wa taala. وعلى المؤمن في هذا المقام العظيم أن يكون مسارعا للخيرات، لا أن يكون متقاعسا متوانيا مفرطا مضيعا مسوفا، وليكن رائده في هذا الباب وقدوته فيه أنبياء الله ورسله عليهم صلوات الله وسلامه. Seorang mukmin, mereka tentunya akan berlomba-lomba untuk mendapatkan kebaikan yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mereka hendaklah menjauhi hal-hal yang bisa menghilangkan daripada kebaikan tersebut. Dan tentunya qudwah dan teladan mereka dalam masalah ini adalah para nabi Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kepada mereka contoh di dalam melakukan kebaikan yang mulia ini. ومن الأمثلة العظيمة في ذلك قول الله عز وجل عن نبيه موسى عليه السلام: وعجلت إليك ربي لترضى. أخذ أهل العلم من هذه الآية ومنهم شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله أن الأصل أن يسارع العبد في نيل مرضات الله، لا أن يسوف أو أن يؤجل أو أن يؤخر. فكم من أناس أخروا أعمالا ينال بها رضوان الله فداهمهم الموت وباغتهم الأجل قبل أن يحققوا تلك الأعمال وقبل أن يفوزوا بتلك الخصال. Dan di antara contoh yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah tentang Nabi Musa alaihi salam. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan, wa ajiltu ilaika rabbi litarda. Ya Allah, aku bersegera untukmu agar engkau memberikan keridhaan kepadaku. Para ulama mereka menjelaskan tentang apa yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala tentang Nabi Musa ini. Salah satunya adalah Imam Ibn Taimiyah rahimahullah. Hukum asal seorang hamba adalah bagaimana mereka berlomba-lomba untuk mendatangkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala, dan bukan sebaliknya. Mereka mengundur dan mengulur waktu sehingga mereka menunda-nunda amalan-amalan yang akan bisa mendatangkan keridhaan Allah. Kemudian ketika mereka mengakhirkan amalan-amalan tersebut, maka mereka ada di antara mereka yang didahului oleh kematian atau ajal sudah menyongsong. Karena amalan-amalan tersebut, kalau seandainya Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada kita untuk menyegerakannya, maka jangan pernah ditunda-tunda, terutama untuk mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala. وكذلك الاقتداء بالصحابة بأن يقرأ تاريخهم المجيد وحياتهم الكريمة ليأتسي بهم وبأفعالهم فيفوز بالرضوان. وهذا المعنى مقرر في قول ربنا سبحانه: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. فأشرك الله سبحانه الذين اتبعوا الصحابة بإحسان بالرضا عنهم، فحظ العبد من رضا الله سبحانه وتعالى بحسب حظه من هذا الاقتداء بمن رضي الله عنهم، وأخبر برضاه عنهم في مواضع عديدة من كتابه سبحانه. Demikian juga semestinya ketika seorang hamba mereka menjadikan para sahabat Nabi SAW sebagai acuan dan pedoman dalam kehidupan. Melihat bagaimana sejarah-sejarah mereka, bagaimana kehidupan mereka, kemudian berusaha semaksimal mungkin mencontoh apa yang mereka lakukan, terutama dikala mencari keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Dan salah satunya adalah firman Allah Subhanahu wa taala, "Was-sabiquna al-awwalun minal muhajirin wal ansar walladzina ittaba'uuhum bi ihsan radhiyallahu anhum wa radu an." Dan orang-orang yang telah mendahului, baik itu dari kalangan muhajirin ataupun dari kalangan-kalangan ansar, dan mereka yang senantiasa mengikuti orang-orang muhajirin dan juga orang-orang ansar, yang mana Allah Subhanahu wa taala ridho kepada mereka dan mereka pun ridho kepada Allah Subhanahu wa taala. Di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menjelaskan
bagaimana mencontoh orang-orang yang ridho kepada Allah dan Allah pun ridho kepada mereka. Sehingga seorang hamba akan mendapatkan bagian daripada keridhaan Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan sejauh mana mereka mencontoh orang-orang yang telah diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala dari kalangan para sahabat yang mulia ridwanullahi taala alaihim. والحج يربي المسلم على الارتباط الوثيق بالأنبياء عليهم السلام وبالصحابة الكرام رضي الله عنهم قدوات العباد ممن شمروا في حياتهم عن ساعد الجد وعملوا على تحقيق الرضوان ونيله ولم تشغلهم عنه توافه الأمور وحقير الأشياء. Sesungguhnya ibadah haji mengikatkan seorang hamba dengan para nabi dan para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, di mana berusaha mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala, mencontoh mereka dalam kehidupan, dan mereka tidak disibukkan dengan hal-hal yang bisa menghilangkan pahala, hal-hal yang tidak ada manfaatnya, sesuatu yang tidak berguna bagi kehidupan mereka. وإذا كان الحديث عن رضوان الله سبحانه ونيله فإن الذهن ينتقل مباشرة إلى حياة الأنبياء المجيدة وتاريخهم العظيم في نيل رضوان الله، ثم حياة الصحابة الكرام رضي الله عنهم فهي حياة عامرة ببذل الأسباب العظيمة لنيل رضوان الله. Apabila kita berbicara tentang mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala, maka tentunya akal pikiran kita langsung tertuju kepada para nabi dan para rasul. Kita melihat bagaimana kehidupan mereka. Begitu juga terhadap kehidupan para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kehidupan yang syarat untuk mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Sehingga tentunya dikala kehidupan mereka adalah kehidupan yang penuh dengan mencari keridhaan Allah, orang-orang yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala, maka tentunya kita berusaha untuk mencontoh mereka untuk mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala. فرضي الله عنهم ورضوا عنه والموفق من عباد الله من ترسم خطاهم وسلك سبيلهم ولزم غرزهم ومن كان بهم أشبه كان ذلك فيه أكمل وكان إلى نيل الرضوان أقرب. وأسأل الله الكريم رب العرش العظيم بأسماء الحسنى وصفاته العليا أن يتفضل علينا أجمعين بالتوفيق لما يحبه ويرضاه من سديد الأقوال وصالح الأعمال، وأن يجعلنا من الفائزين ممن يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tentunya dikala kita berbicara tentang orang-orang yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala, para sahabat Nabi yang mulia radhiyallahu taala anhum, maka kita juga akan berusaha untuk mencontoh mereka dalam kehidupan, kemudian menerapkan apa yang telah mereka lakukan. Kemudian kita berusaha untuk mencontoh untuk mendapatkan kesempurnaan agar kita bisa menikmati keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Dan kita senantiasa berharap kepada Allah Subhanahu wa taala untuk menerima semua amalan yang kita lakukan, memberikan taufik agar kita diantarkan kepada keridhaan, dan kita diberikan kabar gembira dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala, keridhaan Allah Subhanahu wa taala, dan surga-surga yang penuh kenikmatan di dalamnya. Karena sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala adalah zat yang maha kuasa terhadap itu semua, dan semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kekuatan, kemudahan, keselamatan kepada kita bersama. Kepada Allah jualah kita bermohon taufik dan hidayah. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsira. Roja TV. Demikian ikhwatal Islam, azakumullah, para pemirsa dan pendengar Roja yang semoga Allah rahmati dan muliakan. Kajian ilmiah yang telah kami hadirkan ke layar kaca dan ke ruang dengar Anda dalam format rekaman yang ini mudah-mudahan menjadi ilmu yang bermanfaat untuk kita semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Roja TV. Roja TV,
saluran tilawah Al-Quran dan kajian Islam. Qala